Kagak ada orang ya? Pasti ada. Kata kagak ada orang ya? Pada malu. Woi, ngerti kagak lu? Lah emang itu bukan orang. Oh, PA. Balik aja lu. Lu anak setan. Oh, PA. Ya begitu ceritanya. Iya begitu. Iya juga ya. Lu nyari apaan sih tuh, sibuk banget lu tadi? Diem lu ah. Ah, Lu mau kemana? Mau ke Ancol, Kong. Ke Ancol? Iya. Mau ngapain? Mau lihat gajah. Udah Ancol sih tuh. Emang apa sih? Gajah mau di Ancol kek, mau di mana kek, terserah dia lah. Mendingan lu ke gedung DPR. Iya bener. Banyak anjing. Anjing, Kong. Lah iya. Anjing mau gimana sih? Lah itu yang diseret-seret sama polisi dirantein. Iya. Kalau lagi pada demo kayak gini nih. Kayak gitu. Terus mah, Kong, saya mau lihat gajah yang buat rekreasi. Anjing model begini mah banyak, cuma di jalanan juga. Ah, nggak Ya bener. cuma di Ancol mana ada gajah, Pak ya? Lah biarin aja, Kong, terserah. Gajahnya mana sih? Kemana kek? Ini, sendal mana? Sendal saya. Sendal lu. Tuh. Kayak gini bukan dongnya. Nih, Sendal PA banget lu. Bawa sono. Mau ke Ancol lihat gajah kek, lihat lumba-lumba di bulan sono. Muka lu gitu banget. Pusing gua. Lah, emang apa? Pantes lu diem aja dari tadi. Ada apaan? Eh, Bang. Mana nggak pusing? Pusing Jajan gua berkurang. Buat jajan sih, buat ongkos. Susu sekarang lagi gencar-gencar banget. Susu buat anak, buat Ini buat gua siapa? Oh, buat bini. Susu. Emang apa? Lagi hamil muda. Oh, sekarang lagi isi, alhamdulillah. Iya. Kira gitu. Dia aja udah mau dua. Seminggu bisa 4 kardus. Ini bisa 4 kardus. Ih, kalah bocah gua. Itu digado. Kadang makan roti, nggak pakai susu kental, pakai susu bubuk. Oh, Kadang iya. ada aja ngidamnya. Digadoin gitu. Itu satu merek susunya. Iya, merek dah. Lu ngapa tuh? Lu, gua kagak ngerti omongan lu susu. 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 Masa lu nggak ngerti orang ngomongin susu? Lu tahu sendiri, gua nggak punya bini buat siapa? Iya, makanya ini orang mah kalau ngobrol dengerin lagi ngomong. Mau dengerin ya buat apaan, bini gua belum ada. Lagi nih gua bilangin sama lu nih ya, berdua nih. Orang perempuan jangan seringin dikasih susu. Nggak bagus dilihatnya juga kalau kebanyakan susu. Dah, ya, sehat susu Iya, mah. iya, Agak iya. bagus dilihatnya. Lu punya TV kagak di rumah? 3, ada 3. Ada iklannya itu susu. Berarti kan bagus. Kagak bagus dilihatnya. Nggak bagusnya di mana sih? Kutil. Sekarang nih gue tanya nih, kalau di sini ada, di sini ada, di sini ada, bagus gak dilihatnya lu susu begitu banyak? Iya, orang bukan sapi.